Thank you. Tei naitongnai hasteni joto lukurokno puila swkang khulumung yapharo. Ek Simna ST constituency assembly ni wngwi CPIM ni wngwi batainani bagwi tini Mohanpur SDM office o nomination submit khlaikha. Phainai 16 February chini hao Tripura o Rajya Bidhan Sabha ni nirbachon wngnai. O Bidhan Sabha ni nirbachon o joto tongkosong luku, joto ongsoni bororok bebakno tongkwchangni halok boyar narwgwi, hamjakmung narwgwi, nokni ongkhorwi je tabuk ekta sasok, je sasok gonotontrono bigoto 5 bosor lunthon khlaikha, sasonni mungwi dushason chalokha, shantini mungwi oshantini poribesh toiri khaikha, uanama singsa kaisa bhoyonkor poribesh toiri khaikha. O bhoyonkor tei bhoymukto poribesh theke chwng bebak yogwi mannani bagwi CPIM ni Bamfront ni prarthi wngwi norok borok bebak ni thani no koimung narwkjao tei khulumung rijao. Taklai 2023 chongmari bisingo, assembly chongmari bisingo tamo target tongno? Target tamo hinnai, lukurok se taklai target khlai tongo je thangnai 2018 Bidhan Sabha nirbachono chwng je kaisa chikonsa bolong kha, abo belai kotor wngwi thangkha. BJP IPFT jot sorkarno chwng tumani abo bol wngkha. Borok obiggota theke obiggota, somoi theke obiggota naharwi tabuk sao BJP IPFT jot sorkarno mechenwi chini hao gonotontroni poribesh protistha khainai tei shantini poribesh tubui phainai. Agini Bamfront ni sorkarno taisa kiphilwi tubui hamkraini samung, tong kwchangni boyar, borok bai borok hamjak laimani boyar, abono kiphilwi tubunani hinwi tabuk borok kha thonlaijak. Borokni target, borok BJP IPFT jot sorkarno khiklaiwi haino hai Bamfront sorkarno kiphilwi tubuna nai tongo. Ang Simnani candidate wngwi, batainai wngwi, Simna amchaini joto okra chakra, takhuk bukhuk, sak chalai, bebak voters borokni thani koimung narwgo. Jara oshanti poribesh toiri khainai, jara gonotontrono lunthon khainai, jara kok riwi kok narwkya, jubokrokno kok riwi kok narwkya, hotasao dubri tlangkha, bekarrokno hotasao dubri tlangwi kaisa ekta bisringkhol poribesh toiri khaikha, obo hai sorkarno khomota theke norwi hornani bagwi Simnani hoite norok borok ano vote riwi arshibad khlai yani hinwi ang kha khlaio. Norok borok thani o ani koimung obono.